Cendrillon. Vous croyez, j'en suis sûre, connaître cette histoire. Vous vous trompez, la vraie est bien plus noire. Ou rouge sang si vous voulez. La fausse que vous connaissez fut fabriquée ou inventée et sans scrupule trafiquée, afin que tout y soit mollasson, niaisouillard, le genre à faire le soir sans dormir les moutards. Pour le début, d'accord, c'était pas mal parti. Ça s'est passé comme ça, au milieu de la nuit. Les deux méchantes sœurs vont en grand tralala, au bal du palais, danser la mazurka, laissant Cendrillon, la timide, enfermée dans la cave humide, où les rats, plutôt affamés, cherchaient à lui grignoter les pieds. « À l'aide! Laissez-moi sortir !» crie-t-elle. La bonne fée entend Cendrillon qui l'appelle. Nimbée de lumière, elle s'amène. « Ma chérie, qu'est-ce qui se passe ?»« Ce qui se passe, ma reine, je suis dans la mélasse, pendant que mes sœurs en dansant se prélassent. » De rage, frappant le mur comme un vrai punching ball, elle crie à sa marraine. « Je veux aller au bal ! Il y a au palais une surboom party, et je moisis ici, folle de jalousie. Je veux une robe à pois, un carrosse d'apparat, des perles et un diamant de 40 carats, des pantoufles argentées fourrées de visons, et un mignon collant de soie et de nylon. Il ne se peut qu'ainsi me voie ce joli prince, sans qu'aussitôt pour moi, amoureux il en pince. »« Ne t'en fais pas, répond la fée, j'ai la pratique. Du tourisme à coups de baguette magique. » Aussitôt dit, aussitôt fait. Cendrillon se retrouve au bal du palais. Les méchantes sœurs grimacent de dépit, en la voyant valser avec celui qui, entre ses bras étant pris, de Cendrillon se trouvait pris. Elle le tient serré, suffocant, se pressant contre son torse puissant. Le prince, trop pressé, se transforme en purée. Il étouffe d'amour, il est pris du hoquet. Mais soudain minuit sonne, la belle s'écrie. « Zut! Il faut que je me tire, sans perdre une minute !» Le prince se lamente. « Déjà? Non !» Il soupire. Il s'agrippe à sa robe, il veut la retenir. Mais Cendrillon. « Laissez-moi! Laissez-moi donc partir !» Le prince tire si fort, la robe se déchire. Cendrillon s'enfuit sans que rien l'en mitoufle. Et v'lan, dans l'escalier, elle perd une pantoufle, sur laquelle le prince se jette dardard. Il la brandit, et devant l'assemblée déclare. « Celle au pied de qui cette pantoufle ira, demain matin ma fiancée sera. Qu'on fouille la ville à fond, il faut retrouver Cendrillon. » Ayant ainsi parlé, plein de désinvolture, il pose la pantoufle près d'un pot de saumure. Mais ne voit-il pas qu'une des méchantes sœurs, celle dont les boutons vous donnaient mal au cœur, s'empare prestement de ce charmant objet, et s'en va le jeter dans les water-closets. Puis à sa place elle pose, cou en vache assez moche, la pantoufle qu'elle ôte de son propre pied gauche. Ha ha! Sur Cendrillon, l'étau se resserre, et l'on peut voir sa chance la valise se faire. Le lendemain le prince s'en va sans plus attendre, frapper à chaque porte pour retrouver sa tendre. Dans chaque foyer c'est l'anxiété. À qui peut être ce soulier? Il est long, il est large, il bâille énormément. Un pied normal s'y perdrait totalement. Et de plus, il sent fort, comme un vieux roquefort, comme quand la marée s'est retirée du port. Des milliers d'habitants essaient pourtant la chaussure, mais c'est en vain, il n'y a personne à sa pointure. Le tour arrive enfin des deux méchantes sœurs. La plus laide l'essaie, le prince hurle d'horreur. Mais elle s'écrie « Il me va, il me botte, sans sas. Il ferait beau voir que tu ne m'épousasses. » Le prince pâlit jusqu'au nombril, et même ailleurs. Il bafouille. « Excusez, j'ai un rendez-vous très urgent. »« Pas question, » répond la pécore. « Tu dois tenir ton serment. Et mon pied a trouvé sa place dans la fameuse godasse. »« Qu'on lui coupe la tête !» rugit alors le prince. Un soldat d'un grand coup d'épée détache proprement la tête de la pépée. Le prince est ravi. Sa tête lui allait très mal. La seconde méchante sœur ramène sa figure et dit « À moi de jouer, qu'on me passe la chaussure. » Et c'est plutôt ça, glapit sans autre harangue le prince. Avec sa grande épée, il la frappe et bang! Une autre tête tombe dans un flot de sang, rebondit sur le sol et roule un instant. Du fond de la cuisine, épluchant des patates, Cendrillon entend le bruit mat. Des têtes qui tombent et roulent comme des citrouilles. Elle passe la tête par la porte et dit « Quel est ce chavaris ?»« Mêle-toi de tes oignons, répond le malappris.
Le cœur de la pauvrette alors se brise en miettes. « Mon prince !» s'émeut-elle, « c'est un trancheur de têtes. Je refuse absolument d'épouser celui qui coupe des têtes pour s'amuser. » Le prince érupte. « Qui est cette souillon bancroche ? Qu'on lui coupe la tête, qu'on lui coupe la caboche. » Soudain, toujours suivie de son flot de lumière, la bonne fée surgit devant Cendrillon, pas fière, et fait tourbillonner sa baguette magique. « Cendrillon, s'écrie-t-elle, fais un vœu, demande-moi ce que tu voudras, et crois-moi, pour le réaliser, il ne tiendra qu'à moi. » Cendrillon répond. « Ma reine, ma bonne fée, cette fois-ci, je ne me ferai pas piéger, je ne veux plus de prince, je ne veux pas d'argent. De ces douceurs-là, j'ai eu mon content. Je voudrais épouser un homme sans histoire, quelqu'un de bien, qui ne soit pas trop poire. » 1 minute après, Cendrillon épousait un gars très mignon. Fabricant de confitures d'oranges et citron, il vend de la marmelade faite à la maison. Leur maison est remplie de rires et de jeux, ils vivent depuis lors tranquilles et heureux.